Sejumlah 26 sampel obat sirup telah selesai diperiksa dan diumumkan oleh Badan Pengawasan Obat dan Makanan atau BPOM pada Kamis 20 Oktober 2022. Ada 5 produk yang terindikasi memiliki kandungan etilen glikol di atas ambang batas. Namun temuan tersebut tidak serta-merta berarti bahwa penggunaan obat itu adalah pemicu gagal ginjal akut. Faktor resiko lain masih terus diteliti. Berikut 5 produk tersebut. 1. Thermorex sirup, obat demam. Yang kedua, Flurin DMT sirup, obat batuk dan flu. Yang ketiga, Unibaby Cough sirup, obat batuk dan flu. Yang keempat, Unibaby demam sirup, obat demam. Dan yang kelima, Unibaby demam drops, obat demam.